Ma yella d lḥayawan yesɛa azal di ddin-nneɣ, lḥayawan, Ṛebbi subḥanu yessemḥ-as i yiwen, imi yefka aman, yekkes-as fad i yiwen d aqjun, akramakum Allah, kelb, kelb, yufa-t-id yeffud, iṣubb ɣer lbir, yefka-yas-d aman, yessew, yekkes-as fad, Ṛebbi yeɛfa-yas. Di lmuqabil, tameṭṭut-nni yeṭṭfen tamcict, qiṭṭa neɣ hirra, deg uxxam-is teḥbes-itt, ur s-tefki lqut, ur tt-teǧǧi ad tɛic si lxir n ddunit, si di lqaɛa n Ṛebbi, Ṛebbi subḥanu ad tt-issekcem lǧahennama, akken d-yenna lḥadit: دخلت امرأة النار في هرة ربطتها إلى آخر الحديث. Ḥadit wayeḍ, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, yawm lqiyama, ad d-yas ufrux, عصفور, afrux, ittferfiren, ad icetki Ṛebbi subḥanu. Yusa-d di lḥadit kalimat ɛeǧǧa, di lḥadit nnabawi, ɛeǧǧa, meɛna icetka s tiɣri. Xaṭer tella ccikaya, yiwen ad irriklami, neɣ ad s tsusmi. Illa wayeḍ ad s isuɣan, iɛedda fell-as lbaṭel, ad irfed ccekwa-ines, ad icetki i Ṛebbi subḥanu s tiɣri, s isuɣan. Lḥadit-nni ɛeǧǧa. Afrux-nni yenɣa umdan di ddunit, yenɣa-t kan akka, mačči bac ad isel lfayda seg-s, ad isenfeɛ yis, yenɣa-t passe-temps, ad isɛeddi lweqt, neɣ ad izhu, neɣ acu, wagi ad icetki yawm lqiyama, ad s-yini i Ṛebbi subḥanu: يا رب إن فلانا قتلني عبثا ولم يقتلني منفعة. Ad s-yini: Ya Ṛebbi, leflani yenɣa-yi bac ad isɛeddi lweqt, bac ad isezhu, ur yenɣa ara bac ad yečč, ma yella di lfayda-s, maɛlic, xaṭer afrux ixleq-it, yessexer-it Ṛebbi subḥanu i yimdanen.